Hi guys, welcome back to my channel. Okay, sehari tu aku akan ngaga uh, video reaction untuk lagu terbaru ari Ramles Walter yang ke bernama Anang Salah Pilih. Aram kita sama-sama meda. Lagu slow kah? Okey kita beri besai guys. Bukan lagu slow tu. Slay. Sigat mana ukui? Nama yang agak berkenyal. Jadi tuai sigat, jadi biak sigat. Ha. Slay. Bijak mak dia ngagak lagu. Terus terang aku madah. Ramles semua tu memang bijak ngagak lagu. Asik. Hey. Betul. Slay. Aha. Jago ajar. Lagu fun tapi bisi jago ajar nya yang penting. Lawa na cuma mata nya jealous ku meda. Baka enda rex baka ni enda rex rex reaction orang maya meda iya ngena baka nya benung belah pasar Kuching nya neh. Ih handsome lah iya ngena baju baka tu. Ey. Ih. Gawai nya lama agi guys. Eh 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 eh. Sepatutnya kan maya uh, editor ke edit video tu beri ya slow motion maya ya ke benda berjugitnya. Lagi mantap. Ooh. Vibe dia bakal lagu Aram Begawai. Vibe dia sama enggau lagu ya ke Aram Begawai. Tapi tu more ke more ke jaku pesan ari ngagai orang indu kan. Ifan lagu tu. Eh, eh. Tiba-tiba ni ni orang ke tadi deh. Memang semua muzik dengan lirik memang yang muat buat uh, yang mereka artis juga semua yang bekerjasama berdia memang the best. Yang putih dia the best. Okay? Ah, nya tadi lagu Ari Ram Ramles, lagu baru ya. Bagi aku lagu tu sangat-sangat fun sebab aku memang penggemar lagu Iban yang berentak dandut baka tu yang lebih ke di apa ya ya dandut tapi ya nitih nitih cita rasa masa kini ha. So kita uh, support ya, anang anang lupa support kita yang ke artis au. Okay, ni aja reaction aku. Bye bye.